Ballade casquée de la parfaite admonition. Le verbe sesquipédalier, le discours mitré, la faconde, navarroise du chevalier, à Poissy comme dans Golconde, et sourit le pleutre immonde. Mais, loin de tout bourgeois nigaud, hurle ta palabre féconde. Sois grandiloque et bousingot. Bruget, ce fameux bachelier, cultive, pour les gens du monde, quelques navets en espalier. Oh, Will, monsieur d'Orchin-et-Monde, et par rêver joue Esclarmonde. Qu'importe, fils, baise Margot, et donne à Sol, et Rosemonde. Sois grandiloque et bousingot. Décrit un geste singulier, pousse un juron admirabonde. Voici venir le timbalier. Qu'à Hugo Bouchardy réponde, conquiert les îles de la Sonde, et maint royaume wisigoth. Parta du Randal sans seconde, soit grandiloque et bousingot. Prince, le seigle à son ergot, d'époux vivent sur la ronde. Pécuchet tient la map monde, soit grandiloque et bousingot. Ballade de la génération artificielle. Wagner, chimiste qu'exténue, le grimoire du nécromant, distille au fond de sa cornue la salamandre et l'excrément, et le crapaud que, doctement, saisonne la verte oseille, pour qu'elle soit clos en un moment. L'eau m'incule dans la bouteille. Catareux, il étreint la nue, fille de la belle au bois dormant, fille de la galloise charnue, du mignon et de la jument. Gautama, le renoncement absolu que ton doigt conseille, préside à cet accouchement. L'eau m'incule dans la bouteille. Plus d'Avérole saugrenu, plus d'argent vif ou d'or piment. Hélène, avec sa beauté nue, intoxique le jeune amant. Ou donc, tout simplement, au coin du feu, sous une treille, puis décanter modestement. L'eau m'incule dans la bouteille. Fleur des gitons, prince charmant, non pareil à cette merveille, offerte à votre étonnement. L'eau m'incule dans la bouteille. Ballade touchant l'ignominie de la classe moyenne. Croûte levée marmiteux, de Nevers, de Chartres ou de Tulle, spatalo-synède piteux, couvert de galles et de pustules. Ce bourgeois qui récapitule, met en ladre, main folichon. Le quantum de votre sportule, c'est de la viande de cochon. Philistins gâteux, ce sont eux, les miteux, que chacun gratule, malgré leurs gestes comateux, leur ventre et leurs doigts en spatule. Gazon ceci de quelques tuiles, aux pétrones, faut un bouchon quotidien dans leur fistule. C'est de la viande de cochon. Tous, notaires galipoteux, monteurs de couilles de pendule, dentistes, avoués quinteux, tous, le jobard et l'incrédule,
viole moyennant cédule, et tous, pour ne payer Fanchon, citent les devoirs de Marquetulle. C'est de la viande de cochon. Promesse, singe de Catulle, Paul Gébard et Madame Chon, d'un Assaïb et Samantule, c'est de la viande de cochon. Balade sur la férocité d'Andouille. Loup-garou, strige et harpie, d'aucuns ont un mufle camard, chez d'autres le groin copie, estramasson ou braquemar. En Pouze, lion de Saint-Marc, amphiptère jamais bredouille, croquit aux pinces de homard, qui pluait mot piteux. Andouille, agresse les champs sarupis, babot vêtu de poulmard, fan aux yeux clairs et malpis, cacique de Gustave Aimard. Les cauchemars coûteux comme art, extasie la bonne douille, mais du brocolac au jumard, qui pluait mot piteux, l'andouille. Chimère au sable accroupi, d'un cagneux chupitant le marque, du teston de la hopie. Aussi, malgré Pline et Lamarque, entre Suresnes et Clamart, voici l'étrange Niguedouille, Frémine avec son Gallimard, qui plaît mopiteux, l'andouille. Prince, Banneret, Jacquemart, Ferlampier, Croque, Fredouille, riflant douillet sur le trimar, qui plus est, moi piteux, l'andouille. Balade à mes amis de Toulouse pour leur remettre en goût les friandises qu'on y sert. Du Capitole à Saint-Aubin, la ville où bon fils se gangrène est accueillante pour l'Aubin. Dans ses murs de briques, la reine, Ranahilde, jadis fut reine. Les princes du Tranchelard brillent toujours en cette arène. On mange du veau chez Allard, point du Puchereau Maugrabin, des sterlets du Volga, du Rhin, de ces aigrouses qu'offre un larbin, et des tragopans de l'Ukraine. Racca sur l'huître de Murène, sur l'huître pareil au mollard, sur la banane et la migraine. On mange du veau chez Allard. Viennent le Puchot Coquebin et la méritrice foraine. Ces gens tuent l'ordre du bain. Et chez Rubin et sa marraine, il sait que la jeunesse apprenne à conspuer royer collard. Parmi les coupes de Suresnes, on mange du veau chez Allard. Prince trop gavé de murène, se mettre que sinistre à l'art. Et ragoût à l'huile de frêne, on mange du veau chez Allard. Balade pour se conjouir avec le petit centre. Touronnais, sur le tympanon, sur le ficli d'assassine, sur la peau de zèbre au danon, et sur le hautbois qui dessine
main fantasme de bécassine, hurlons, tel Pampignon le franc, tel un buteur dans sa piscine, le commerce des veaux reprend. Palme, discours et gonfano, tricolore, oh la capucine, que porte au creux de son fanon la mairesse chère à Lucine. Elle est bovine, elle est porcine, elle raffole du hareng. Son époux la nomme Alphonsine. Le commerce des veaux reprend. Babouiné comme un guenot, ce préfet chauve nous bassine. Il parle, je crois, de Zénon et déclame un vers de Racine. Pour le guérir, quelle racine, quel baisoir malodorant. Dis-nous, pasteur, quelle vaccine le commerce des veaux reprend. Prince, notre soula est grand, posé devant claire fascine, belle spatule vervicine, le commerce des veaux reprend. Ballade sur le propos d'immanente syphilis. Du noble avril musqué de lilas blanc, ardeaux paillards ne chôment la nuitée, mâles bragates et robustes élans gardent au bois pucelle à mignoter. Jouvence et trame nasil à galeter, un doux combat pâme sur les coussins, ton flanc menu, Bérangère, et tes seins, jusqu'au temps que vendange soit mère. Or, en ces jours lugubres et malsains, amour s'enfuit, mais vérole demeure. L'ambasicoette au harnais trop collant cherche, par les carrefours, sa pâtée. Nourrit Vénus, les mornes icoglands. Ce pendant que Matrule dosité ouvre au cafard la porte assermentée. Là, nonobstant baudruche et vaccin, durable ennui croît des plaisirs succincts. Au bord du Guadalquivir et de l'Eure, il faut prendre conseil des médecins. Amour s'enfuit, mais vérole demeure. Main prurigo végète sur vos flancs, humeur péquante à votre chair gâtée, un héros des entretiens brûlants, que l'hydrargire et l'iode empoté lave ce don cruel d'épiméthée. Va par lui chez les dieux assassins. Vivez encore pour tel joyeux larcin, et Priapus vous garde de la malheur. Et Bableska, des lopes, des roussins. Amour s'enfuit, mais Vérole demeure. Prince d'amour, que faites les buxins? Imitez la continence des saints. Mousse d'or et gravez la chante-pleurs. De volontiers nos trècheurs de vos seins. Amour s'enfuit, mais Vérole demeure. Ballade du marchand d'Orviétan. Voici la rue et le plantain, le jus de taupe et la mer d'oie. Voici la graisse de putain, le cloporte, le verre à soie et le bol que Fagon emploie. Si la bête du Gévaudan, le colofiel de la Baudroie, voici les pieds de Péladan. Reniflez un peu, ni le teint, ni la peau d'Espagne ou ce choix, l'orgueil ducal d'un blanc éteint, ni l'ambre, ni l'huile de foie que l'Islande à Barès envoie.
ni tes narcisses iridants. Ô humain n'offre tant de joie, aussi les pieds de Péladan. Quel charme ignoré du bottin envoûte l'amoureuse proie. Nebo l'a dit à Trissotin. Donc, lâchez un peu la courroie de votre bourse et que l'on moie, pour que Bachelet, à son dame, livre hommage la petite oie, aussi les pieds de Péladan, prince d'Elseneur de Troyes, puis l'œuvre d'Adolphe Adam. Et ces baumes que je déploie, voici les pieds de Péladan. Ballade pour s'enquérir du sieur Albert Jounet. D'où vient cette thaumaturge pour les vieilles gaupes claudicantes? De Stockholm ou de Visapour, ou de Nancy que tu fréquentes? Barès aux lèvres éloquentes, sort-il de Tarbes ou de Java? Place-t-il du vin, des toquantes? Jounet Pochard d'y a des vins? A-t-il, un soir de Yom Kippour, envoûté le bouc aux bacchantes, et sous les gibets, Haraspur, Yorick, fané de visicantes, aigre moine et des acanthes? Quel Brahmaputra l'abreuva, quel Libfomilch, quels alicantes, Jounet Pochard d'Iodeva. Le gong, l'archiluth, le tambour, mugissent toutefois et cantent. J'ai pas pu lui lit à rebours. Saigner ses tempes coruscantes, de fleurs marquises et pacantes. Même, octroyer quelques lin va, ce bon zoni des cruscantes. Jounet Pochard d'Iodeva. Tsar n'est beau, puisque tu décantes. L'escafignon cher à Siva, dégrise en ses odeurs piquantes. Jounet Pochard d'Iodeva. Ballade des ballades. Tel Macrobe, ce doux gaga, déjà trop mûr pour Proserpine, tel Nana Saïb Kelaga, la béate chauve et rupine. Tancrède, Marseillais, opine, et propage ce rythme con, en grosse comme une lapine. Tancrède machin est un sot. La ballade, ô cieux, quel zinc a celui qui plante cette épine? Point n'est besoin de seringa, de violettes cisalpines. Tancrède à la face poupine, il estime la mer picon. La mouche fuit quand il jaspine. Tancrède machin est un sot. Du fleuve Amazon au Volga, d'Anières à l'île Philippine, quel primate se distingua, plus que Tancrède dans la rapine, oraculaire et turlupine. Que gardé soit-il du boucon, de l'arsenic, de l'atropine. Tancrède machin est un sot. Prince, dont l'engeance vulpine craint les dogues et le faucon. Bezinque dru, mange et popine. Tancrède machin est un sot.
Ballade cacorime de l'harmonieuse vicomtesse. Au chant des luttes et du quinor, Gabriel, tout en or, épelle. Ô combien sauve ténor, la séquence et l'hymne si belle. Tout près de lui, sur l'escabelle, un marlot de chef démuni répond Amen, tandis que belle, Madame veuve Pranzini. Quadragénaire mutine, or, elle est vicomtesse et rappelle, quant au chlorose, Gévanor. Comme figue mûre qu'on pèle, comme raisin dans le coupe, elle sécrète un mucus infini. À l'odeur des pieds, Isabelle, Madame veuve Pranzini. Dans Bullier, où sont les connors? Au Gobelin, à la chapelle, ses yeux trouvent le Kohinoor. Rognon du ton est belle, pas un datis, mais avant si belle. Pour ce, elle jute en main garnie, la tresse ci devant Colombelle, Madame veuve Pranzini. Prince, ton maître de chapelle, préfère Bach à Rossini, mais vers l'inflammatus, compelle Madame veuve Pranzini. Ballade confraternelle pour servir l'histoire des lettres françaises. Orsu, venez, gens de plume et de cordes, pauvres d'esprit, cacographes, soireux, blavets, meilleurs dont la tripe déborde, chansors égales aux poitrassons affreux, et Wolf le nuque, et Mermex le lépreux. Montrez-vous sur les foules étonnées, Cabot, Sagouin, lécheur de Périnée, Atolite Porta, aussitôt des, former des cœurs et des panathénées, c'est mes rois qui torchent le bidet. Tel qu'un dieu fit, en sa miséricorde, imperméable hostile, gros foireux, qui des dieux à l'âme le seul exorde, à Jalbert, comme un fessier plantureux, haut le cap, marche à l'ombre de ses preux. Sur les fanaux aux lances adornées, Albert Delpy, louche des deux cornets, et Jean Rameau, très innocent baudet, clame des vers pour 2 ou 3 guinées. C'est mes rois qui torchent les bidets. Monsieur Papus, qu'il ne faut pas qu'on morde, fait voir la lune aux pentes généreux. Ave, Drummond, sous une chemise horde, le péladan et ses pieds butireux, item sarcé, du genre macareux. Paul Alexis, en phrase plus tournée, mène à Lesbos les gotons surannés. Noël, monsieur, Noël devant cadet, peptone des gastralgiques dîners. C'est mes rois qui torchent le bidet. Prince fameux chez les momentanés, soldat que son régiment éludait, compilateur de sang macaronné. Baron aussi, depuis quelques années, c'est mes rois qui torchent le bidet.